Añára manúic, añára hóraf hoiyé de manúic, añárar jomatoré hóraf hoó, añárar jomatoré inkar goré, añárar jomatoré nuksan foóñsaibolla mehénnot goré, íba añárar manúic, hóraf manúic. Baki añára eçé hókor jomatolla bóli zedún mata bula gorí, mehénnot gorí, báiyere báiye zeddúr fare eddúr buz di, hás gorí zaráttu elóm asé, lekáfora asé, kiyá Ingilíc zane, Bormís zane, tóile duniyabi hóbor uzu nozor raké, íin saiyóre ze añáráre buz de hoilé, toi sóñço samainno hotá loiyóre añára zodi endilla attack gorí zai, yían añárálla bóli no mana, beci hóraf mane. Toi céc kale zaiyóre añárar ziyán monzile moksód, añárar ziín ham asé, hókkor ham asé, inor mazé rekawot fori zagói. Toi báiyain, híin añára no gorí, híinor mazé añára no fori. Sóñço sóñço ziín asé, añára báiyare bái maf gorí di. Ene, añçi zaibar somot mazé ek báiyar gaar mazé théng baze, yíanoré maf gorí don, íin muúminor ham. Hotábattar mazé ekkana tarbattar óileyo, bec hom óileyo, híin añára ek báiyare bái maf gorí, íin óilde muúminor ham. Toi beggúnor zehen, beggúnor matá, beggúnor ahol, báfa sinta, hássa hásiyot, rong dhong ek honódin no. Íin beggín kissú hálka fatala híinoré manage gorí, báiyain ekota on. Ze honó ekkán hókumotottú intelligence group neeli giyói, hone ki hotá hoór, hone hátiyaror hotá hoór, hone hátiyar fathiré thiañ dibar hotá hoór, haré hone ki hoór. Iín dece, ze honó ekkán dece, dec ítar gán baade, hítar decor tarif baade, hítar decor manúic cúndor gorí tákon baade, oinno ekkán bekar hotá fúnibolla no saá. Buijjó né báiyain? Iín onorattú buzá foribó. Ki Saudi Arob, ki Bangladec, ki Malaysia, Australia, Canada, folana, dosana, zedún dec asé. Iín social media neille de no. Zeén social media manúicor asanolla bóli neille, en iínor fisali intelligence group ó neille. Hone ki hoó, sinta gorér, hone ki gorér, hone. Ítara thára de ki hoór na? Eçé social media mazé siyasot gorédde híin añár decór nuksanor laiyó gorít fare, yáto gorér, endilla dóraiyó forer. Beggín báfi za foribó. Attack no gorí cúza cúzi ham goríbolla, leúji filla ham goríbolla ham mehénnot goró báiyain. Toi nizor uottú bocola manúic, elómdar manúic tákile, bafor boiccá manúic, sañsar boiccá manúic, dhoóñr báiyor manúic, iínoré ehteram, izzot, kodor gorí zaiba, yíanor mazé Allahyó razi, Allahyó kúci. Buijjó né báiyain? Te añára bout bosóror cópno añára fura óiye, añára zulúm háiye de ho bosór, tora botora zulúm, ek kisímor zulúm no, házar kisímor zulúm añára háiyore, aijja añára kuffar ókkolor buk berai guli mari faijjí de, yían añárattú cópno, yían añárattú fura ói giyé goi. Mumikká zaiyóre aró óibolla, aró kamiyab óibolla, háttal enkan ahéri foijjonto kamiyab óibolla. Yían añárar uottú mehénnot gorón zoruri, báfa sinta gorón zoruri, ekkattá ói zon goi zoruri. Yíanor mazé dam gorón, help gorón, modot gorón. Añárar zibon bidec tákiyóre rot diyóre foicá hámair, e rotor foicá eçe doonnan zoruri. Toi sokorotul mout aigilé goi, gom hotá hoibolla fursot nai, háraf hotá hoibolla fursot nai, Allar rastar mazé dan goríbolla fursot nai, kiyáre kiyá maf saibolla fursot nai. Etolla báiyain, aham sai, main zoruri hotá, háyat táite gom ham gorí zaiba, hók ham gorí zaiba, bála bála hotá hoiba. Murubbi ókkolore izzot goríba, ehtaram goríba. Bañlor no hode hañsa zaiyóre rufe, añárar hotár mazé hode mesal asé. Héndilla no rufe de héndilla hotá, héndilla ham añára no goijjum. Toi ekkin sára hotá hoile yíanoré yó taniyum, yíanoré yó hora goijjum, yíanoré hotá dhoóñr goijjum. Itattú uite, itattú uite, itattú uite. Ín gom no, añára ziyán toiyari goijjí no, samman ziyán añára no toiyar goijjí, beggún ek sammanor mazé fori, ekul to kule faraibálla. Toi hañsa zai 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 ene buru dhufi aibó goi. Yíanolla ekta hon, ekta hon bála. Buijjó né? Zará gom ham goríbo, hítara nozoriya, bekkín ek nozoriya, ta honnán cúndor. Ziín hókkor hotór mazé ham goríbo, ítara ítarar uzu hámaká follow goríbo, nozor goríbo. Zará zune samman dhufaito sar, ham yíanoré no hoito sar, ham yían mozbut hoito no dito sar, mumikká barito no dito sar, héndilla hodún nizor koumor uttú hodún ducmon, munafek, bade, bade zinna hodún ducmon, zinoré kafer hoó. Añárar bútore héndilla munakasha óile, torkatorki óile, sói no faille, maf gorí di no faille, sobor gorí no faille, añára kamiyab no óiyum. Yián jinis ki no óibo, mozbut no óibo. Añára eçé social mediar mazé mon zakka dhoilla bodhoilla hoóir. Lekin zobinor mazé zune ham goré, ítarattu héto honó hotá nái. Ítin añára hoóidin ítara fúnaile ítarattú mon cóñço ói zagói. Ítara nam mati zagói, ítara confuse gorí zagói, ítarattú uggúa afsus ai zagói. Te hé jinis no gorí, zará hókkor jamaat fosón goró, ítara sob somoi ekkán hásiyot loi aze ulama ókkole hoiyé de fúinni de, zettún mosibot no aiyé añárattú, ettún foijjonto ki añára nizoré nize báfi de, aññí dhoóñr, aññí endilla barik, añárottú ar honikiyé nái. Lekin zedin mosibot aibó, hédin híbar sáñte honikiyé no táibo. Bekkún hédin zibá hóraf asé, dhaái híbar mazé uçí zaibó goi. Ó mojbur goré, ke añár teng zodi sairúan bañdí felaidde óile, te aññí uggúa beça none bañdí mari faridde none íbare. Ke íba áto lari no farer, théngo lari no farer. Te besara uggúa ítara noiya giya banadde, mor yián agor furan video óittore, tok ainno de yián bála óiye, ibirit hásil óibo. Toi yián arosu banaibólla kucíc gorédde, arosu mani yián dinottú tará dinor mani zaibo óile ari. Hon manúic uggúa hoóil bóle, ulama ókkole hoiyé de fúinni, murubbi ókkole. Nicá há de manúic uggúa, imam sáb ókkole hoiyé de bóle, tui hoóde fisór hátarot zaiyóre tíya goiyóm hoiyé bóle. Tui ite hoóde bóle, tóile tuáñra añár somazor mazé tuáñra no aiccó. Te uggúa gaga somaz ói giyé. Kiyá? Eén zetót hoiyé, óre fisór hátarot táite hoiyé de manúic, kintu ítar fúañti nicá háite de manúic aró dhaái dhaái bóle sair fañs hátar bóle nili giyé, uitar somazor mazé honikka no goitto hoiyé de. Yíaiyó hóraf uzu bec. Te alhamdulillah, ite gail donor zoriya, Kuran Córif uggúa matát loiyóre gail diyé diri. Toi gail ibá loi ki Ataullah óre zongolor mazé tui fúri mori giyói de. Ar náki ítattu gaa tucú gorí añçi no faredde. Honnán háni óiye. Ar sár, Háfez Ataullar ki ekkán théng báñgi giyói de, guli foijjé de, ite gail donor zoriya. Honnán óibo de. Te alhamdulillah, ite tó héddur goijjé, ar ókkole yíattú dhoóñr dhoóñr beizzoti ókkol Malaysiar mazé Kuran Córiforé, hé, uijjé giya goijjé, ítara aijjó héddur honó no goríya, ítara aijjó héddur zaibar tói diriya, tói ite Kuran Córif matát loiyóre, uitaré galai gulus gorái faredde óile, te manúiccúare ki mojburir sáte gorádde, Ki kúci kúci hoódde, hítar suk hoóñtte hoóñtte lorossó. Besarattú forannán basaibólla. Allah banai diyé dé foran. Jisim, subhánallah. Hodún hóuf foida gorí diyóre taré Kuran Córif matát diyé só. Alhamdulillah, híte hóram no. Híte hóram no. Híte gail zodi di faittó, hítattú yá Kuran Córif matát loiyé dé, te Kuran Córif matát loiyé fán tattú no lage. Kiyólla, te Kuran Córif matát loiyé fán zodi lagitó, Kuran Córif dórer buli niyot zodi dóitto, híte gail iín no neilto tar mukóttu, tar zubanottú. Hondilla mojburani gorí taré gail iín Allaye niyala baiyé dé só. Iín gail Háfez Ataullaré diyé dé no, tar nozorot. Ó dode ze taré niki mojbur goijjé ar suókkole, hítararé dedde. Tará yían báfi kul gorí no faredde. Íte hodún zulumoré, hodún hóuboré, forda záfaiyóre dilor bútore ziyán niki Allah táke de dil asé, yíanor mazé záfaiyóre rakí, Háfez Ataullaré galali goijjé dé. Kiyólla? Íte Kuran Córif dibe te nizeo hoi no fare. Tattú fora giyói. Tar cúcor mazé, tar rasor mazé yían no aiyé. Tuáñra manúic íbar loi guccá no óiba. Íte gail donor zoriya na Háfez Ataullar honókka luksán gorí no fare. Kessú gorí no fare. Gail diyóre kessú gorí no fare. Toi buzí faijjó buli acá gorómor. Mui uggúa beelomi manúic, mor akólor mazé ziyán aiccé, mor fikiror mazé ziyán aiccé, ó bái, yían hoiyó, mor torfóttu ekkán honókka golot faile more ekkán buli maf gorí diyó. Lakal hamdu wa lakal cúkur.